Tako gechigunde lyo katoko chesa kayori gerere ya chezera lyoka lakini ingoyo rabo bisobosokwe inenga moitana ino seinwe kulende gatia ino monyore oyo rabo rokyubura buwe uraba konyo monyoru mubakana kale umuganga nara achiti bwa kamukorera mangano maitori yani erenshuwa be ngoro rekire gento gako basawa nangeri ogoroche ngorike muntu iga yani mukore pimo rusyo entunda akore kwenda ndigi osoro chankonye tokonye musiko minto